Mae ein coedwigoedd a'n coetiroedd yng Nghymru'n drysorau cenedlaethol. Mae nhw'n cynnig gofod hamdden ardderchog i'w fwynhau a'n helpu i wella ein hiechyd a'n lles. Er bod ein coetiroedd fel arfer yn llefydd tawel a heddychlon, mae'n bwysig ein bod yn ymwybodol o'r hyn allai fod rownd y gornol. Pan fydd angen i ni dorri neu dyneuo coed fel rhan o'r cylch coedwigaeth, mae ein coetiroedd yn troi i fod yn fwrlwm o weithgaredd. Mae peiriannau mawr pwerus yn rhan o'r gweithgareddau coedwigaeth sy'n galluogi ein contractwyr i weithio'n effeithiol ac mewn modd diogel. Serch hynny, gall y gwaith hwn fod yn hynod beryglus ac mae risg i ymwelwyr anusgwyl ar ein safleoedd gwaith yn uchel iawn. Fel ymwelydd a'n coedwigoedd, rydym eisiau i chi fwynhau eich profiad, ond rydym hefyd eisiau i chi ddychwelyd adran ddiogel. Mae'n bwysig eich bod yn dilyn unrhyw arwyddion a gwiriadau sy'n weithredol, hyd yn oed os nad ydych yn gallu clywed neu weld unrhyw weithgaredd. O fynd i mewn i safle byw, rydych yn peryglu eich diogelwch yn ogystal â diogelwch ein staff a'n contractwyr. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw pellter, yn dilyn yr arwyddion, a ddim yn mynd yn agos i beiriannau sy'n gweithio. Mae'n hyfryd bod yn agos at natur. Peidiwch â mynd yn rhy agos at ein peiriannau. Dilynwch yr arwyddion. Cadwch yn ddiogel.